bahwa Tuhan sedang berusaha membunuh kita kalau saat ini kita sedang menangis. Jangan katakan bahwa Tuhan sedang menghukum dengan amarah kalau saat ini kita sedang menemukan persoalan-persoalan kehidupan kita. Alai positif ma hita tu Debata. Tuhan adalah perlindunganku. Boasa ingkon adong tajom hata ni Debata? Tuhan adalah perlindunganku. Ala godang do jolma na merasa boi melindungi hamu. Godang do jolma na boi merasa paluahon hita. Godang do jolma na boi mangkilala boi dipamalum sahitmu. Adong do jolma na boi mangkilala manjual jasa, menenangkan hidupmu, membahagiakan hidupmu. Alai anggo pengalaman ni parpsalmen, ingkon mulak do roha nang haporseaon ni jolma tu Debata, mandok, Debata do partano panuaanku. Di hita saluhutna, amanami, inanami, antar olo do gale roha dohot haporseaonta, ala tarimpu molo dipaganjang Debata umurta, lam diorui Debata persoalanta. Sai tarimpu do molo mangolu hita di portibi on, sisi ma sude angka persoalan. Alai sebalikna angka amang inang, songon i ma jonok ni Raja Daud tu Debata, alai ingkon songon on ma sitaonon na masa tu ngoluna. Salangka pe haruar sian pintu ni gareja on, boi do hasusaan taadopi. Beribadah manang marminggu, unang jo tadok na naeng pahabishon persoalanta Debata dison. Molo burju pe hita marpungu marhalado, melayani, so tung pola tadok jo, Tuhan ingin menghabisi persoalan kita. Alai tadok ma songon na nidok ni parpsalmen on, asa rap Ho ale Debata dohot ahu mangadopi angka iluilungkon, mangadopi angka na borat on, mangadopi angka na maol on. I do asa sintong hita mangkabuhuthon haporseaon i, nang pe rap mardalan i dohot angka sitaononta. Hidup ini adalah bahagian dari masalah. Dalam setiap derap langkah kita, itu pasti terjadi. Ndang ro persoalanku sian amangku, amantangku, aut boha ro sian anakkonmu. Ndang ro sian anakkonmu, aut boha ro i sian tetanggam. Ndang ro sian tetanggam angka amang angka inang, ro do i sian hamu na marhahamaranggi, ro do i sian hamu angka na marpariba. Ahu dohot hamu angka amang inang, saleleng dipaganjang Debata dope umurhu, na marlapatan ma i, na laho rap Debata dohot ahu mangadopi sitaononku. Ingot angka inang, rap do Tuhan i dohot hita di sude angka hamaolon i. Tuhan, asing ni Ho ndang olo ahu. Tuhan, asing ni Ho ndang rade diringku. I do umbahen na disaksihon parpsalmen i turpuk on nang di tongatonganta sadari on. Antong dohononta ma, ternyata jolma marsiboan parungkilonna be do, marsituhuk persoalanna be do. Molo hudok na nangkaningan, Silindung hona sahit ni pinahan, sahat tu Pahae, sahat tu Sidikalang, dung i ro ma jolma na so marpinahan, hi, mauliate ma i da, ndang adong pinahanku. Habis i tor ro bondil. Dung i buat bondil manukta i, aha muse tadok? Mauliate Tuhan, ndang adong manukku, bereng jo haumam, nga i bulung aek. Tu dia ma muse hita? Dohononta ma, beh, ha, tu dia ma ndang adong haumangku. Bereng jo, mulak jo tu jabu jo. Nga denggan amanta. Mauliate ma amanta, ndang hea denggan. Parese jo tu sikola, gellengmu ma bandal. Godang nai dope amang inang, marudut do i. Jadi, burju manang tangkang jolma, sarupa do i ingkon mangadopi persoalanna be. Amang inang, jika semua punya persoalan, antong tadok ma, upa ni haporseaonku i ma margogo mangadopi persoalanku. Molo tung dipasongkophon Debata pe nuaeng, angka amang inang, na boi parohon ilum, na boi parohon lungun ni roham. Teladan ma hamu di penderitaan i, asa boi jolma na marsitaonon na asing, boi bangkit, boi hehe, boi marguru, boi semangat, ala diida hita martuhan do hita, nang pe lam borat angka hinamago na taadopi di tonga-tonga ni portibi on. Jangan katakan bahwa Tuhan sedang berusaha membunuh kita kalau saat ini kita sedang menangis. Jangan katakan bahwa Tuhan sedang menghukum dengan amarah kalau saat ini kita sedang menemukan persoalan-persoalan kehidupan kita. Alai, positif ma hita tu Debata. Molo nunga mampu hita positif, porsea do ahu, ndang langkaan ni sibolis rohangku molo tung adong huadopi na maol. Molo nga positif ahu tu Debata, ndang joloanan ni sibolis mangarenggut kekuatanku, merenggut konsentrasiku, merenggut kepribadianku, dan akhirnya jatuh dan rusak dalam lumpur dosa. I do umbahen na sai somal do hujamitahon on di piga inganan, adong kidung jemaat na so pala lomo rohangku mangendehon. Orang lain kau hampiri. Kan ende on songon on. Ia jolma i dongani ho, ahu i tinggalhon ho. Ai ndang mungkin songon ni Tuhanta i. Alai ndang mungkin orang lain kau hampiri. Jangan jalan terus. Molo jolma na burju pe dipasupasu Debata, unang lupa hita. Jolma parjahat pe disarihon Debata do. I do umbahen na ndang sirang dope mataniari ni parminggu dohot mataniari na so marminggu. Sarupa dope mataniarinta tusi. Sungkun hamu tu jabu, i do naeng mataniarina. I ma buktina bahwa Tuhan juga masih merawat kita, bahkan dalam keadaan kita yang paling menjijikkan, bahkan dalam keadaan kita yang paling menyakiti hati Tuhan. Disarihon dope. Songon i do molo diparo udan pamornohi. Sarupa dope udan ni angka na burju dohot udan ni sipelebegu. Ai ndang mungkin nuaeng ipisah-pisah Tuhanta i. Adong ma i sada huta onom jabu. Marholang-holang muse. Parminggu, parari Jumat, parminggu, parari Jumat, parminggu, parari Jumat. Boha ma be, ba Tuhanta i pe, ah, hurawaton do sude halak on bah, asa sehat. Ujungna rap diparo do udan tuson. Ndang pola ipilah-pilah Tuhanta i, parminggu ro ma udan sajabu. Tetanggana i mohop ari, tetanggana i ro udan. Tuhan tidak buat rumit kita memahami Dia. Ndang pola maol manang tamba susah hita laho memahami Debata di ngolunta. Mungkin ra hagaleonta i do mambahen hita susah mananda Debata. Hagaleonta i do mambahen hita bingung laho mananda Debata. Maka selalulah positif kepada keputusan Tuhan, apapun yang terjadi. Alani aha? Molo marsahit pe hita, angka amang inang, dok ma, haposi ma, di sahitmi pe adong do tading Debata. Molo tarilu hita, dok ma, di ilu-ilungki pe adong do Debata. Maka kita harus positif. Molo tompu pe hita mamora, tadok ma, di hamoraonki pe maringan do Debata. Molo adong hita humasusa ala ni hapogoson, dohononta ma, di hapogosonki pe mian do Debata, asa boi ahu bangkit hehe margogo mangibati angka ari-aringku. Di Roma 8 ayat 18 didok, sebab aku yakin bahwa penderitaan zaman sekarang tidak dapat dibandingkan dengan kemuliaan yang akan dinyatakan kepada kita. Tung so adong do mardiha-diha, tung so adong do marlapatan sitaonon na hutaon nuaeng dibandingkon hasangapon, las ni roha na naeng pasahaton ni Debata di hita di tingkina. Maka marilah tetap semangat.